Ernesto Montiel, nombre sonoro con ecos de Zapucay, murmullos de ríos de ese litoral, costado izquierdo de la patria, donde late el corazón musical del chamamé. Un día me recordaste con tu gente de ley, y hoy a la recíproca digo, los criollos de ley jamás te olvidaremos. Ernesto Montiel. Mientras vibre una acordeona y una guitarra sonando, deje una nota temblando que parezca en la bordona un guascazo en la carona o del galope el tropel. Mientras se conserve el fiel lenguaje de nuestra historia, prendido a nuestra memoria, andará Ernesto Montiel. Estamos aquí en el 9º Festival de Homenaje a Ernesto Montiel. Estamos con Daniela Fernández, con uno de los integrantes de su grupo que han pasado recién por este escenario en el homenaje al señor del acordeón. ¿Cómo estás? Y bueno, ¿cómo ha sido tu encuentro con el público? Hola, muy buenas noches. Todo muy bien, por suerte es la primera vez que nos presentamos en este festival a homenaje a Ernesto Montiel. Es un grupo que recién se está formando y por lo que vimos la aceptación de la gente fue buena, así que estamos súper contentos. Bueno, ¿son todos músicos libreños? Así es, somos músicos libreños y digamos apostamos en Daniela. Venimos de varios géneros musicales, digamos, somos músicos, uno de los chicos hace pagode, yo vengo de la parte tropical, digamos, y todos nos une también un poco el chamamé, que es lo de corriente, ¿no? Y bueno, estamos apoyando en la iniciativa con Daniela. Bueno, vos sos de las nuevas generaciones y es tu tierra y es tu música. Bueno, ¿qué te mueve a encontrarte con el chamamé y a expresar? No, desde muy chica, siempre en mi casa estuvo como muy inculcado el chamamé, nos gusta mucho la música y a mí me llena de orgullo ser joven, tener 19 años y poder llevar el chamamé en diferentes eventos. Por ahora paso los libres, pero esperamos salir afuera y poder llevar la música de nuestra tierra a otros lugares. Pero muy bien. Y bueno, ¿qué significa Ernesto Montiel para los libreños, ¿no? Y bueno, para nosotros, digamos, es el ídolo. Todos queremos llegar, digamos, a ser reconocidos como él y tenemos como referencia todo lo de su trabajo y, digamos, es como un maestro. Exacto. Bueno, finalmente, trabajos, próximas presentaciones, ¿tienen previsto algo al respecto? Aquí el día 28, digamos, estamos saliendo también acá en nuestra ciudad nomás, tenemos otro show y también estamos con un proyecto que es La Cultura va al colegio, ahora que empiezan las clases, y bueno, estamos trabajando en este proyecto. Bueno, Llevar nuestra música a los diferentes colegios para que los chicos de las próximas generaciones también se inunden un poco del chamamé y quieran nuestra música. bueno, nos enorgullece que trabajen por eso desde la juventud y gracias. Tu saludo para la provincia de Buenos Aires. Bueno, un saludo para toda la gente, para todos los oyentes. Esperamos que visiten nuestra ciudad, Paso de los Libres. Tiene mucho para dar, así que esperamos que para los próximos festivales esperamos las visitas de todos. Muy bien, muchas gracias. Gracias a ustedes, saludos a todos. Gracias, que sigan bien. Apenas se va el lucero y el alba lo llama el sol. Ya está lista la pionada para empezar la marcación. Entenderás que asustados se alborotan del corral y una flor roja en el anca va prendida a un zapucar. Gancho, rincón, la maloya, orgullo del Tarahui, estancias ambas la criolla, donde se habla el guaraní. Ya Fermina la patrona, junto al gurí regaló esta chochorico bueno, sangre de toro ñarón.
Chico Pérez se aferra a su puesto de capataz y es machazo para la guerra allá en la estancia San Blas. Don Adolfo el cordelito, como hace el chamamé, y Pinda y que es medio arisco lo zapatea lindo, ayeche. Es verdad, ya pues. Gaucho, Rincón, La Maloya, orgullo del Tarahui, estancia San Blas la criolla, donde se habla el guaraní. Ya Fermina la patrona, junto al gurí regaló, está Chacho el hijo bueno, sangre de torollero. No le alcanzaron palabras al gran maestro Montiel, más le sobró sentimiento, sus trovas hablan por él, hilvanando los recuerdos de un testimonio tan fiel. Miguel Franco, te repito que vos sos gente de ley,